Carnaval La Trivala a Carcassona, lo 9 de març de 2004, fuguèt una capitada di bèlas. Lis escolans di tres calandretas avián ben obrat per lo preparar e vos convidam per lo seguir. L'Alan Roch, president de l'IEO 11, Aude, se vai desguisar en rei Carnaval. Je suis sauvage après. Ah oui, il y a un nom aussi, on va être une quinzaine. Vesètz plan mon pichon bufatièr aquí. Vous les voyez, comme ils sont polits, amb lor soflet. Eh ben, figurez-vous qu'ils vont vous souffler la calugariá de Carnaval. Est-ce que vous êtes prêts à vous débarrasser de ce maudit hiver qui vous colle au derrière ? Ah, alara, se vos plai, musicaire, la musica del bufòli. E bufòsi aicí e bufòsi ailà. Ah, la bufa, bufa, bufa. Ah, la bufa, bufòsi e bufòsi aciu que n'a plan de besonh. Allez, lo pichòt aquí. En l'air, en l'air. E on avance, on avance. Ah, la bufa, bufa, bufa. Ah, la bufa, bufòsi e bufòsi aicí e bufòsi ailà. Ah, la bufa, bufa, bufa. Ah, la bufa, bufòsi e bufòsi aciu que n'a plan de besonh. Fèsta, trompeta, far la fèsta, far la fèsta, far la fèsta, trompeta, far la fèsta. Avèm un problèma. Per de qué avèm pas d'autorizacion per faire la fèsta. Mais non, mais il suffit de demander. Lo cresètz, aquò? Oui, oui, parce que vous savez, pour faire la fête de carnaval, il te nous faut une autorisation officielle. Eh oui, et nous allons donc appeler lo conse de la ciutat avec l'hymne de la Trivala. Pour ceux qui la connaissent pas, vous avez là-bas la petite plaque per chanter amassa. Vous y êtes ? Ah, de guardo. Aquel polit quartièr, i a que de gitradas e que de borraquets, un parelh de sandalas, un parelh de solièrs, per faire la fèsta, aquel jorn pompièr. Oh, Capitol! Capitol, ont es passat, lo Capitol? Capitol! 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 Ras-le-pompon de tous ces saucissons ! Ras-le-pompon de tous ces saucissons ! Moins de saucissons, plus de cornichons ! Moins de Se lève et hop. Oh oui. Oh oui, allez. C'est bon de faire la fête. Oui. Mondial aicí, pas a Barbacana, mas a Trivala. Vaquí que Caresme ara fa carnaval! On va faire la fête, oui, c'est ça, mon ami. Mais je vais festoyer à ton procès. Ah, te voilà attrapé. Et vous, bande d'andouillettes, préparez-vous à voir votre souverain jugé. Me presenti, ieu soi la dòna Picotot. Soi ieu que farai de grefièra temps d'aquel procès. Plan mercé d'èsser venguts aquí per assistir al jutjament del rei Carnaval. Vos presenti los onorables jutges Sénher Redecana e Sénher Tuqueta. Plan mercé, dòna Picotot. Merci aussi, Pitou. Adissiatz plan a totes e grand mercé d'èstre tan nombroses. O jutjam per son asirança, ont lo plaçam sus la balança? L'òme Carnaval es aüei jutjat per son exuberéncia, perque piuteja de longa e aima pas l'obesissença. Mas perqué vos embèstia? Vòl impausar al monde de faire la fèsta e per aquò lo pren a la tèsta. Seriá minjat? Alcoòl! Vòli mamà! Calhatz-vos, se vos plai, cal contunhar! Soi jutge, me dises pas de me calhar! Bon, per nos ajudar de plan causir, avocats e testimònis son aquí. Los anam totes ausir! Plaça al procurador, avocat de l'ataca, mèstre Stop Rambalh, que vòl rumar l'òme Carnaval. Las règlas, aquò's important. Pels grands coma pels enfants, i a vidas que son en jòc. Se i a danger sus luòc, Carnaval a pas rason, cal far baissar lo son. Sens lei i a accident, vos i coparetz las dents. Pels vièlhs cal leis, Carnaval a pas rason, cal far baissar lo son. Anam ara escotar los testimònis de l'ataca, es al torn del garda del còs, lo sénher Règle-Òrdre, que vòl pas de desòrdre. Me soni Dòna Règle-Òrdre, mon mestièr es lo defendre. Fintatz aquí los pedaçons, fan tròp de bestiesa, n'i a pro! L'òme Carnaval es desgraciós, tant de rambalh es dangerós. Es totjorn a ieu de dire, e aquò me fa pas rire, çò que cal o cal pas faire, n'i a pro de li prene l'aire. Silenci! Apèli la regenta Dòna Tusta-Dur, que lo rambalh fa son malur. Ieu soi la regenta Tusta-Dur e las règlas fan mon bonur. Ai tres arguments en comun que vos vau dire un per un. Numèro un, e n'i a un fum! Gaitatz aqueles bufatièrs que son fòrça tròp rambalhièrs, desrengon tot lo monde en desobeïssent. Es aquò que volètz, francament? Numèro dos, es famós! Cambiar las règlas d'ortografia es pas seriós! Simplificar tot seriá pietadós! Numèro tres, es pas res! Los que fan qué que siá vos desrengon pas, Ieu tot aquel rambalhàs me va pas. Lo rei Carnaval trobla lo calme e l'òrdre, e per aquò lo cal penjar, es òrre! Comprendretz. Silenci! La vòstra retirada. Podretz jónher mon armada, eh? Eh bien. Ara al sénher Carton Roge. Arbitre de profession, aquel aima pas que los campions. Agachatz aqueles bufatièrs que bufan farina pel darrièr! Carton roge! Los que respèctan pas las règlas dels jòcs ne coneisson los enjòcs! Carton roge! Lo monde seriá tot a l'envèrs se de las règlas respectam res! Carton roge! Espèra, mès sabètz que lo jòc es un pauc trucat, eh? Coneissètz vosautres l'adatge de Coubertin? E l'important es de participar. E sul terren, macaniche, il faut bien un peu se bolegar e se solhar. La paraula es a la dòna Recatonet, dòna de recata de son estat, qu'aima quand tot es netejat. Ieu aimi pas lo rambalh, perque me balha tròp de trabalh, e totes aqueles coquins de bufatièrs qu'amb lor farina son porcassièrs. Aimi pas nimai la toristalha, que meton pertot la pagalha. Parlan 3000 lengas diferentas que me balhan las aurelhas dolentas. E totes aqueles confetis qu'escampatz, tara, grana, blats, es porcàs, es vautres que netejatz, de mon trabalh vos trufatz. Aquel Sagan es pas normal, que met plan tròp de rambalh. Rumatz l'òme, Carnaval! Mèstre Stop Rambalh va far sa conclusion. Avètz ausit totes aqueles arguments. La societat a besonh d'òrdre, clarament. L'òme Carnaval a exagerat. Es tròp rambalhièr, al lenhièr! Anam ara escotar l'avocata de la defensa, dòna Gatarpiada, que vos va expausar sa pensada. Ieu soi Gatarpiada, avocata tant aimada. Revendiqui lo dret de landrinar sens trabalhar, de manjar de croquetas sens jamai èsser racionat. D'aver pas lo sofà sens ancada, seriá plan. Tanben cantar en plena nuèch, quand tot lo monde es al lèit. Aquel òme Carnaval es pas un fotral! Es al torn del cosinièr Manja Gras, qu'emplega de gras a torn de braç. Ieu vòli faire mon mestièr, pas dietetician mas cosinièr. Es pas per res que me soni Manja Gras, dins mon plat meti sal, sucre, gras. Quand gaitatz la television e que vos fan de longa la leiçon, mangetz pas tròp gras, tròp salat, tròp sucrat, que tot aquò es marrit per la santat. A rason, l'òme Carnaval, aquel es pas un paucval, lo cal tirar del fiac, aquí sètz un bolhòc! Que non, soi pas d'acòrdi, soi pas d'acòrdi. Cinc fruchs e legumes per jorn, que non, que non, que non. Non, que de caimans, aiman lo cambajon e la salsissa. Aiman lo cambajon e... Ara la dòna Fèsta Tot, reina de la nèit, que de fèsta n'encadena 18. Ieu soi dòna Fèsta Tot, m'agrada de cantar, dançar e tot. Soi contra aquelas règlas piòtas que m'empachan de far fèstas. Vòli pas de cubrifiòc ni qu'òm me limite tanpauc. Ai pas fam ieu a mièjanuèch e vòli pas anar al lèit. Per m'arrestar de festejar, podètz totjorn somiar e vos anar gratussar. Vòli contunhar de far fèsta. Carnaval es pas una marrida bèstia! Vaquí Dòna Lengaclò que sa mariòta marrida lenga. Esperam que venga. Ieu soi l'umorista Lengaclòc e ma mariòta parla en òc. Son nom es Marie Deleng. D'aquesta passa, soi embestiada perque ma paraula es limitada. Me pòdi pas trufar del monde sens córrer pas al microondas. Ma mariòta, ela, es pas respectuosa, ditz sonque causa dangerosa. Carnaval es un pauc mal! Chut, coquina, nos va escampar al canal. Es quiet, es gras! Chut! Chut, te disi, vòs qu'on te tusta sul nas? Vòli la libertat d'expression, que Carnaval n'es pas a preson! Silenci! Apèli lo sénher, la dòna, non, sénher, bon, truc bidule, viceversa. Ieu soi femna e òme a l'encòp. Es la societat que me i fòrça e cada jorn ne plori fòrça. Amb totas aquelas etiquetas, non sèm pas jamai fisança. Al fot cal èsser un òme per jogar e una femna per plan dançar. Pantaisi d'un monde ideal ont òmes e femnas serián egals, podrián faire çò que vòlon, dançar, jogar a balon. Ieu vòli libertat, egalitat, fraternitat e pas èstre frustrat, privat e limitat. Amb el sèm totes normal. Libertat per Carnaval! Silenci! Tornam la paraula a l'avocata de la defensa per far sa conclusion. Se volètz contunhar de plan dançar, plan manjar e plan festejar, lo vos cal pas condemnar. La libertat es bon per la santat. Visca Carnaval e visca la fraternitat! Silenci! Mercé a totes per vòstra participacion. Ara es als jutges per la deliberacion. Brave monde, foguèt pas simple, vos lo disi. Mas, en tant que jutges, nos caliá causir. Vertat qu'es plan la libertat, mas aquí, l'òme Carnaval a exagerat. Gaitatz-lo, aquel borràs, es plan de negre e de gras. Siás pas un bon exemple pels enfants, amb ton irrespècte e tos cants. L'òme Carnaval es condemnat, sul lenha serà cremat! un carnaval, fa dos ans que metèm carnaval per las carrièras de Carcassona. L'an passat foguèt ja una capitada, mas anava dire èra una renaissença en qualque sòrta e que comença de s'installar. Aquí lo monde de Trivala an volgut i tornar e pensi que tot lo monde es montat d'un gra, que siá la preséncia dels adultes, l'investiment dels parents, del public larg, per de que i aviá de monde, i aviá de toristalha tanben, que son venguts se jónher a Carnaval, e pensi qu'a la sortida fa un moment supèrb, un moment qu'es interessant justament de partejar ambe la vila per i balhar encara mai d'ample. Se Carcassona torna trapar un grand, grand carnaval, e ben, ne serem bravament contents, e onte ne podèm èsser fièrs quand même, es qu'avèm de pichons que fan véser, que fan escotar una lenga formidabla. La plaça de la lenga es pas totjorn a l'escòla, es tanben fòra l'escòla, es per carrièra, es per tot lo monde, e avèm ausit, dins lo cortègi de monde, a un moment, ben, prene un pauc la lenga, gausar dire de causas, o tornar dire de causas, e es tot çò que volèm, un occitan dins l'escòla, mas tanben dins la vila. Alors, aqueste carnaval foguèt una capitada, torna balhar sens a una fèsta populara, e mai d'aquò, tota l'istòria qu'an presentat los enfants, los artistas, per tornar metre carnaval dins la tradicion populara occitana. Donc, cal esperar que d'autres, un pauc de pertot, seguiràn aqueste exemple e tornaràn reviscolar vertadièrament e prigondament aquela fèsta. Aquesta annada, Carnaval èra una capitada, i aviá una còla de cosinièrs terrible, an fach de bruch amb la casseròla coma aquò, an cantat de cançons, èran totjorn a fons de fum. Avèm capitat aquela còla. Mas vòli dire als parents, als gents que venon al Carnaval, cal participar, cal pas solament èstre aquí amb lo telefonet a tot filmar, non! Venètz participar amb nosautres, cal dançar, cal cantar, las cançons lo sabètz, cal que non, cal demandar los enfants, los enfants, eles saben las cançons. Ei, òsca Carnaval!